Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. November ni 8 zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Aklui kiangah do awknak sosang. Chin ramkulh control tumin ralhrang in nasa ten hmunram in nor tiin CB cun an sim. Ralhrang 13 an thi. Ralhrang in vanzam panga an lei bet. AA in ralhrang nung lai 10 lenglo an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Aklui kiangah do awknak sosang. Chin ramkulh Tidim peng Aklui khua kiangah November ni 6 ihsin Chin ralkap ṭangrual pawl le ralhrang pawl an kap aw ih do awknak sosang tuk tiin kiangkap um pawl cun an sim. Tidim ihsin Taingen lam rawn pantu ralhrang pawl in hmai an rawn nor vivo ruangah CDF, CDMC in paralṭha pawl in Thangmual ah an rak kap. Ralhrang pawl in bur thum in an rawn nor ih minung an tam tuk ruangah Siyin pawl dong an sip. Mipum 300 lenglo an si. Kali ihsin Taingen lam hon pantu ralhrang pawl cu Mualpi ah an um lai ih khilam ahcun boruak a dai hrih lai. November ni 6 zanlam ah khan ralhrang ṭhenkhat Kali Phunsang tlawng ihsin ke 12 nei mawṭawpi pakhat thawn Kali lam an rawn pan tiin kiangkap um pawl in an rel. Tui dinhmun cu Siyin pawl hi Mualpi le Thangmual ah tiin hmun hnih ah raldo ṭul dinhmun an si. Ralhrang in an karhceh tikah paralṭha pawl khal an bang zet thlang. October ni 29 ihsi thokin tui zarh khat lenglo sung ralhrang in khampitu dothlengnak hriamkai pawl khal nan parah kan lungawi tuk tiin ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Tualsungmi pakhat cun lamzin dinhmun kan va hal ih Kennedy tlang ahcun zohman an rak um lo. Sapan Laikhuai kiangkap khalah zohman an um lo. Ralhrang pawl hin Kennedy tlang an lan zo si ding tiin an dinhmun a sim. CB ralkap pawl cun Tidim ihsin Taingen lam rawn pantu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang pawl pawngsualmi nunau pakhat telin ralphaw ding an hruaimi minung 14 pawl cu November ni 6 ah himdam tein an run suak ngah thei. Do awknak khalah ralhrang lam ihsin minung 40 hrawng an thi ih ralthuam ṭhenkhat khal an lon ngah thu November ni 7 ni ah mipi theihternak an nei zo. Chin ramkulh control tumin ralhrang in nasa ten hmunram in nor tiin CB cun an sim. Chin ramkulh sak le thlang ah ralhrang commission in hmunram control tumin ralpi an tho rero tiin CB thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Mani November ni 7 ih an tuahmi CB sungtel PDF Zoland hrang sumpai hawlnak ah Salai Yaw Mang in Chin ram dinhmun a simmi a si. Ralhrang commission in Shan ramkulh sak lam ih kahcawlnak an tuah hnu ihsin hmunrawn le Chin ram in nor ciamco. Hmunrawn ihsin thilri an kuat theinak ding hrang hmunram nor ciamco an si. Cuih tlunah an hrilawknak lem tuah thei dingin Chin ram lak ngah rori an tum ih Mindat lam khalah thla hnih hrawng in hon nor zo. Ralkap thazaang a thawng tel rori an hmang ih kah awknak khal a um ringring ve. Thlanglam Laitlang ahcun rualpi ṭha kan neih ruangah le hnaihnoktu kan nei mal ruangah timtuahnak caan kan nei tam ih kan eng a thawl deuh. Tui caan hi kan ram pumhuap in kan buai tuk lai caan le kan har tuk lai fang a si ih kum hnih hrawng kan tuarsuak thei a si le kanmai ram lawng si loin ram pumhuap khalah zalen takin kan cangvai thei thlang ding. Chin ramkulh sak lam khalah thazaang tam tuk hmangin hmunram an nor rero ih October thla zarh neta bik ihsin Tidim ah ralthuam le ralkap tampi an kuat rero vekin leipah lam khalah hmunram an nor rero ruangah do awknak sosang ringring. Ralhrang cun thazaang an nei hmuahhmuah an suah ih tuah ngam lo khal an nei lo. Curuangah nunrawng tukin an cangvai vivo lai ding. Dothlengnak sualtu paralṭha pawl khal in ralhrang pawl rak kham dingin lamzin phunkim kan dap ding ih theitawk kan suah ve a ṭul. Tuiṭum ih ralhrang rak kham rerotu Zoland pawl hi harsatnak tampi an nei ruangah kan zaten kan bawm a ṭul. Zoland cun Tidim khuapi lak operation ding hrang timtuahnak an nei cia ruangah a ṭha thei bikin ralhrang rak kham thei an si. Ralhrang commission hi ngainep ci an si lo. Tuhnakin kan ṭan sinsin a ṭul tiin Salai Yaw Mang cun a sim. PDF Zoland ṭuanvo neitu khal in ralhrang commission in Chin ramkulh sak lam nasa ten in nor lai fang a si. Kali lam ihsin bur hnih an hong so ih Tidim lam ihsi khal in an rong. In karhceh ruangah Tidim ihsi rongtu pawl thawn kap rero lai kan si. Ralhrang pawl in khuasungmi pawl kai in ralphawi an hman ruangah Mipi zawnruat in ralring ten kan cangvai ih duh vekin kan cangvai thei lo. Kanmai lam khalah a tuar lo thei ding bikin raldonak fehpi kan si ih hlawhtlinnak khal kan hmu rero zo, tiin PDF Zoland ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang 13 an thi. Makui ramṭhen Zisacu khuapi kiangah hmunram thlingthlai vak ralhrang pawl bom an rak puah ih ralbawi pakhat telin ralhrang pathum an thih thu Zisacu Pa Ka Pha ṭuanvo neitu cun a sim. Mizan November ni 7 sun hnu nazi 2 hrawngah Zisacu peng hrambun Khalaya 256, 257, 258 battalion pathum komkhawmmi ralhrang 50 rual lai in Zisacu khuapi le an battalion pathum karlak ih um Pikung khua dawhnak kiang ih lamzin kilhimnak an neih lai ah bom area sung ra luttu ralhrang 10 cu PDF pawl in bom puan an rak do ih ralbawi bo hnih le ralhrang pahnih an thi. Ralhrang bawi pawl khuapi sung an feh ding asile lamzin an kilsak ṭheu. Tuihlan khalah tu le tu an ra ṭheu. Himi lamzin ah kan rak do ringring ṭheu ih curuangah kilhimnak la la an si. Tuiṭum hi minung 50 hrawng an si ih lamzin tluan an kil. Kan bom kammi kiangah minung 10 hrawng an ra ih culai fangah kan rak puah. Ralbawi bo hnih le ralkap nauta pahnih an thi ih hriamhma ngah khal an tam, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Zisacu Pa Ka Pha paralṭha pawl in an rak domi a si ih thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in Pakhuku peng Mitchi Cunchawng hmunram ih lut hmunram nawn ralhrang pawl khal PDF pawl in an rak kap ih minung 10 an thi. Minung 20 leng lo in hriamhma an tuar, tiin Dawngyin-tui Guerrilla Force ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 30 ah khan Pakan Myaung U lam ihsin Irrawaddy nitlaknak lam Pakhuku peng Mitchi Cunchawng hmunram Sikhawa khua ih lut ralhrang 200 rual cu PDF ṭangrual pawl in an rak kap ih ralhrang 10 an thih tlunah 20 leng lo in hriamhma an tuar. Doawknak an ṭheh hnu hmunram thianfainak an neih lai ah ralhrang pawl in an rak kap ih paralṭha pakhat an caan. Ralhrang pawl cu tuah Cunchawng thlanglam ih um dawmcet zung sungah ṭanhmun an vong khuar ih duty pawl khal tampi an ret, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang in vanzam panga an lei bet. Ralhrang Commission cun mipi pawl bomthlak thei sinsin dingin vanzam panga an lei bet. Mi-38 helicopter pathum le Y-8 vanzam a tum pawl pahnih an lei bet ih mizan November ni 7 ah khan ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in Naypyidaw ah aapnak a nei. Min Aung Hlaing cun vanzam panga kan lei betnak cu kan ram kilhimnak ding le kilhimnak hnaṭuan pawl ṭha tein kan ṭuan theinak ding hrang a si. Ralkap pawl khal in himi vanzam pawl hi ṭha tein mawng cio dingah le nan ṭuanvo nan hlen suak ding, tiin Min Aung Hlaing cun a cah. Himi Mi-38 helicopter pathum cu Russia ihsin an leimi a si ih Y-8 vanzam pahnih cu China ihsin an leimi a si. Ralhrang Commission cun vanzam an neihmi pawl cu mipi kilhimnak ah hmang loin nitin mipi thahnak ah an hmang sawn, tiin PDF pawl cun an sim. Mizan November ni 7 khalah Rakhine ramkulh Punacun peng le Minpia peng pawl ah ralhrang Commission in vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi 10 rori an thih tlunah mi 16 hriam an tuar. Cuvek thotho in Manli ramṭhen Sinku peng Suipi khua ih raltlan pawl beunak Suakthawn tlawng in khal ralhrang Commission in vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi pali rori an thi. Hiti vekin mipi pawl bom thlak rerotu ralhrang Commission in vanzam an lei bet hi cu ṭihnung um tuk a si. Vanzam an lei bet ruangah rampi an kilhim ding tinak a si lo ih ram mipi pawl parah bom thlak sinsin tum sawn an si, tiin zingzoitu pawl cun an sim. AA in ralhrang nung lai 10 lenglo an kai. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nazikan doawknak zarhkhat sungah ralhrang nung lai 10 lenglo an kai zo, tiin AA palai cun a sim. Ralkai pawl cu tui November thla zarhkhatnak sungih an kaimi pawl an si. An zaten hmunkhat ih kaimi an si lo, hmun dangdang ihsin an kaimi a si. Nazikan kem ihsin tlanghnuai rong ṭumtu pawl khal an tel, doawknak sungih an kaimi khal a um, ralthuam keng khal an um. Pazi khua le Kukci khua lam khalah kaimi an nei. A ṭhen cu an tlansuah lai ah AA pawl thawn an tong aw ih an kaimi a si. CDF Asu khal in tubaite ah ralhrang 26 kan kai tiin mipi an theiter zo. Nazikan ihsin tlansuak ralhrang ṭhenkhat pawl khal AA pawl hnenah ralthuam thlakin pe aw tla an um. Ṭhenkhat pawl cu do awknak suah lai ih kai ngahmi khal an um, tiin AA palai cun a sim. AA cun in rak pantu pawl cu leitlun ralkai dan vekin ṭha tein kan rak zoh ih ei in ding ziangkim kan rak pe. Curuangah ralhrang commission hnuai ih um duh nawn lotu pawl cun mah le naivai um dothlengnak sualtu pawl le AA pawl hnen khalah in rak pan thei ringring a si. Nan pe aw duh lo ih nan um ringring thotho a si le nan nunnak hrang amah kan lo khan lo ding. Kan lo do hnu ih ralthuam thlakin nan surrender a si le ralkaih nan si ding. Nanmah tein nan pe aw a si le nan sungte pawl hnenah siseh, nan feh duhnak hmun nan thlen tiang ṭuanvo kan la thluh ding, tiin AA cun theihternak thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.